Pamiarsa, uger-uger genah tetujon Pekerja Migran Indonesia, PMI, ri tengahing sima dresta anyar, sampun kamedalang olih Kementerian Ketenagakerjaan. Rauh mangkin penempatan PMI sampun sayaga ring 65 negara, ri sampun naenin kawatesin sangkaning pandemi ring warsa 2020. Dirjen Pembinaan Penempatan Tenaga Kerja dan Perluasan Kesempatan Kerja utawi Binapenta dan PKK Suhartono maosang, yening paiketan dane sampun ngembasang Kepdirjen Pembinaan Penempatan Tenaga Kerja, tur mani nglimbakang kesempatan kerja nomor 3/111/PK.02.1/4/2022, indik daftar negara penempatan PMI ring tengahing sima dresta anyar. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Suhartono maosang, putusang inucap kaambil risampun Kemenaker sampun molihang penampen saking perwakilan RI ring genah tetujon negara penempatan. Miwah makatah bagas sane mapaiketan antuk nincapang keselamatan saha panyayuban majeng para PMI ring tengahing masa pandemi. Mungguh ring uger-uger inucap, sampun kawedar 65 negara sane prasida katuju olih tenaga kerja Indonesia nglintangin makudang-kudang skema penempatan. Suhartono ngaptiang, majeng angganing suang-suang negara-negara inucap mangda digelis maprakanti sareng otoritas irika antuk mastikayang kawentenan informasi pasar kerja. Punika mawinan, angganin ring negara utawi otoritas tetujon PMI prasida ngaihin samian aihan administrasi antuk penempatan PMI. Mungguh ring lampiran Dirjen taler ngawedarang, penempatan kalaksanayang nglintangin skema privat to privat utawi P2P olih Perusahaan Penempatan Kerja Migran Indonesia utawi P3MI, utawi nglintangin skema PMI perseorangan. Asapunika taler, wenten taler penempatan ring makatah negara nglintangin skema government to government utawi G2G utawi prakanti sane kamargiang pantaraning pemerintah. Bali Post nguningayang.